ሰላም ትሬደርስ ኤምኤንቲ ነኝ። ዛሬ በኦርደር ፍሎ ስካልፒንግ ላይ በጣም ትልቅ ኤጅ ሊሰጠን የሚችል አንድ የካንድል ፕሮፋይል የሚባል ኮንሰፕት አለ። ያንን የካንድል ፕሮፋይል ኮንሰፕት በዚህ ቪዲዮ በዲቴይል ኤክስፕሌን የምናደርግ ይሆናል ማለት ነው። So just to be started, every there is volume profile አለ just generally ለምሳሌ you can have a fixed volume profile from one price point to another price point draw ሲደረግ የቮሊዩም ፕሮፋይሉ በዚህ way appear ያደርጋል። so there is a profile for ለተለያየ from one time frame to another time frame profile ይኖረናል። also ሌላኛው ፕሮፋይላችን ደግሞ it is called candle profile ማለት ነው። so እያንዳንዱ እዚህ ጋር የምናየው ካንድል ራሱን ችሎ የካንድል ፕሮፋይል ሊኖረው ይችላል ማለት ነው። so candle profile just generally it's the same as volume profile ነገር ግን ለእያንዳንዱ ለካንድሎች የምናስቀምጠው እንትን ነው የሚሆነው። so this is go charting የሚባል ፕላትፎርም ነው። if you guys haven't seen it in my previous videos እዛ ላይ ታገኙታላችሁ። this is መጠቀመው ለቻርቲንግ መጠቀምበት ፕላትፎርም ነው። so just default configurationዎቹ አሉ መጀመሪያ ላይ ሴት የተደረጉት እነሱን just briefly ለማየት ያክል show cluster የሚለውና show profile የሚለው enabled መሆን አለበት። ካልሆነ just የካንድል ፕሮፋይሉን ማየት አንችልም ማለት ነው። ከዛ በተጨማሪ የፖይንት ኦፍ ኮንትሮል የምትለዋን እንትን አክቲቬት መደረግ ይኖርባታል። ፒኦሲ ማርከሯንም አክቲቬት እናደርጋለን። ቮሊዩም ፒኦሲ ኤኒቲንግ እዚህ ጋር ከፒኦሲ ሪሌትድ ነገሮችን አክቲቬት እናደርጋቸዋለን ማለት ነው። and also value area extension የምትለዋን አክቲቬት እናደርጋታለን። ዋንስ እነዚህ ነገሮች አድርገን ከጨረስን በኋላ ካንድሉ ውስጥ ያለውን የነበረውን ኦክሽን ካንድል ባይ ካንድል ቤሲስ ማየት እንችላለን ማለት ነው። so አንዱን ካንድል እዚህ ጋር ዙም ኢን አድርገን እንየውና አንዱን ካንድል ዙም ኢን አድርገን እንየውና just እዚህ ጋር አንድ ነገር እንቀይር just simplify ለማድረግ ነው። ይሄኛው ምንም እንትን አይደለም። ያ so POC-ን በዚህ መለየት ስለምንችል no need to shade ማድረግ አይጠበቅብንም ማለት ነው። so this is what a candle profile looks like። ወደ ውስጥ ገብተን እያንዳንዱን ካንድል በደንብ እንየው ካልን የእያንዳንዱ ካንድል ፕሮፋይል ይሄንን ነው የሚመስለው። ይሄኛው ካንድል ይዘን ኤክስፕሌን እናደርገው። so እዚህ ጋር እንደምታዩት አብዛኛው በዚህ ካንድል ውስጥ አብዛኛው የነበረው ኦክሽን ትራንዛክት የተደረገው is on the top ትላልቅ ቁጥሮችን ፕሪንት የተደረጉት which is ትላልቅ ቁጥሮች ማለት amount of volume transacted both buy and sell volume ሁለቱም አንድ ላይ ተደምሮ እዚህ ፕሌስ ላይ ትራንዛክት የተደረገው volume is this much ነው እያለን ያለው። so there is that element auction የት ጋር ሀፕን እንዳደረገ ኦቨርኦል ካንድሉ ላይ አይተን መናገር እንችላለን። another parties እዚህ ጋር መሀል ላይ አብዛኛው እንትን ባዶ ነው። ብዙ ጊዜ ባዶ በአይሲቲ ትሬደሮች ፌር ቫልዩ ጋፕ በሚለው ኮንሰፕት የሚደረገው ነገር it's just በጣም ትንሽ ቮሊዩም ወይም ካንድል ፕሮፋይላችን ላይ ወይም ቮሊዩም ፕሮፋይላችን ላይ ሎ ቮሊዩም ኖድ ሪጅን የምናይበት ፕሌስ ነው። so in this context እዚህ ጋር this area is called low volume node region በዚህ በካንድል ፕሮፋይላችን ላይ ራሱ and then there is another high volume node region and then another low volume node region አለን and then another high volume node region እስከዚህ ድረስ አለን and then there is this zero print ይባላል። so ምንም አይነት volume at this place transact አልተደረገበትም። እነዚህ ዜሮ ፕሪንቶች generally are tend to attract price and attract የማድረግ እንትን አላቸው but that is ሌላ ራሱን ችሎ ሌላ ኮንሰፕት ነው። so there is this our POC አችን አለ። POC አችን ማለት point of control ነው። point of control within a context of የኦክሽን ማርኬት ቲዮሪ ላይ 553 ቶታል ባይ ፕላስ ሴል ቮሊዩሞች እዚህ ጋር እንትን ተደርገዋል ትራንዛክት ተደርገዋል። ይሄ ማለት ምንድነው? this is ሁለቱም ባየሮችም ሴለሮችም ኮመንሊ በብዛት አግሪ ያደረጉበት የፕራይስ ሬንጅ is around this area ማለት ነው። around 29031 አካባቢ ያለው ኤሪያ ላይ በደንብ ትራንዛክት አድርገዋል። so as you can see ሁሉም ካንድል የራሱ የሆነ ዲስትሪቢዩሽን አለው። this is Gauss distribution ይባላል። ቮሊዩም ላይ ያለ ነው። ለቮሊዩም ፕሮፋይል እንጠቀመዋለን። so 70% of it value area ይባላል ማለት ነው። ከነዚህ ውስጥ ከዲስትሪቢዩሽኑ ውስጥ 70% ዲስትሪቢዩሽኑ ከምን እስከ ምንድን ነው የሚለውን ነገር ካልኩሌት ተደርጎ እንትን ማድረግ ይቻላል። የቱ ጋር ነው አብዛኛው ኦክሽን ሀፕን ያደረገው የሚለውን ነገር በዛ መለየት ይቻላል ማለት ነው። ያንደኛው ነው።
and then ከጋውስ ዲስትሪቢዩሽን ውስጥም ደግሞ ፖይንት ኦፍ ኮንትሮሉን አውጥተን የቱ ጋር ነው አብዛኛው በጣም ፌር የምንለው ፕራይስ የትኛው ነው። ሶ በዚህኛው ካንድል ላይ ለምሳሌ ይሄ ነው። በዚህኛው ካንድልም ላይ ተመሳሳይ ኤሪያ ላይ ትራንዛክት አድርገዋል ባየሮቹ እና ሴለሮቹ በብዛት ተስማምተው የተገበያዩበት ቦታ ነው። and then price was making higher highs እዚህ ጋር just not even held ማድረግ አልቻለም። that's another observation. So the whole concept of candle profile ነው just normal ካንድሉን ብታዩት ይሄንን ነው የሚመስለው። ይሄንን አሁን ለምሳሌ ይሄንን ካንድል አይተን ምኑ what is a fair price ለምሳሌ ይሄንን ካንድል አይታችሁ እስቲ ምንም ነገር እንትን ሳታረጉ የካንድል ፕሮፋይሉን ሳታዩ just ካንድል ቻርቱን ብቻ በማየት what is the fair price ቢባል ያንን መናገር አይቻልም። however ይሄንን ማየታችን ኦክሽኑ ወዴት እየሄደ እንዳለ ሂንት ይሰጠናል ማለት ነው። ሶ ለስካልፒንግ እንዴት ነው የምንጠቀመው? ይሄ ከምሰራቸው 4 ሲሪየስ ቪዲዮዎች ውስጥ አንደኛው ነው የሚሆነው። 4 ሞዳሊቲዎች አሉ። there is የቮሊዩም 3 የቮሊዩም ሞዳሊቲዎች አሉ። ካንድል ፕሮፋይል አንዱ ነው። the next one is CVD አለ cumulative volume delta፣ ሌላኛው ደግሞ big trades አለ and then አራተኛው price action based modality አለ which is ሁላችንም in general ከሁሉም የትሬኒንግ ስኩል የምንጠቀምበት is higher high and lower lows ሜክ ያደረገ ነው። higher lows lower highs እንደዚህ አይነት ኮንሰፕቶች አሉ። ሶ እሱ ሌላ አለ። ሶ በእነዚህ በአራት ሞዳሊቲዎች ነው ዛሬ የካንድል ፕሮፋይል ሞዳሊቲ እንዴት ለስካልፒንግ እንደመጠቀም እንደምንችል ላሳያችሁ። ሶ እዚህ ጋር ባለው I just chose some random place በጣም ኢንተረስትድ ሆነን ማየት የሚጠበቅብን is a point of control and also ያንን point of controlን ፕራይስ ሃየር ሃይ ፎርም እያደረገ ነው ወይስ ሎወር ሎ ፎርም እያደረገ ነው የሚለውን ነገር አንደርስታንድ ለማድረግ እንጠቀምበታለን። ሶ በዚህኛው ኮንቴክስት ፒኦሲያችን it was around this area ይሄ ነበረ ፒኦሲያችን የነበረው and then ቀጣይ ፒኦሲያችን is relatively around the same area ይሄኛው ነበረ። ከዛ በቀጣይ ባለው ካንድል this the -77 ካንድል ላይ we have had 251 ፒኦሲያችን was POC shift አድርጓል። so from this place from initially የነበርነው was around this place and then POCያችን አሁን currently ወደ shift አደረገ ማለት ነው። ወደዚህ shift አደረገ that means በሃየር ፕራይስ ባየሮች እና ሴለሮች ኦክሽን ማድረግ ጀምረዋል ማለት ነው። ነገር ግን በኦርደር ፍሎ ስካልፒንግም ሆነ በየትኛውም ኮንሰፕት there is this baseline ማይንድሴታችን effort versus result የሚለውን ነው የምናየው። so POC ወደ ላይ shift ማድረጉ የሚያሳየን effort ነው። POC effort እያሳየን ነው። ነገር ግን ሪዛልትን በምንድን ነው ሜዠር የምናደርገው? ለምሳሌ የዚህኛው ካንድል ላይ if we switch to footprint እንትን switch ብናደርግ እነዚህ በሰማያዊ ከለር የተደረጉት they are aggressive buy side imbalanceዎች ናቸው። so አብዛኛው የbuy side imbalance እዚህ ጋር ሪዛልቱ ከዚህ ካንድል ውስጥ አብዛኛው ኢፈርት የነበረው ይሄንን እንትን ወደ ላይ ፑሽ ለማድረግ ነበር። ነገር ግን ፑሽ መደረግ አልተቻለም። ያንን በምንድን ነው የምናውቀው? ካንድል the candle did not hold the new higher high form ያደረገውን higher high ሆልድ ማድረግ አልቻለም። so that means በዚህም በኦክሽን ማርኬት ቲዮሪም ኮንሰፕት መሰረት ወጥተው እዚህ ጋር ከነበረን የፌር ቫልዩ ኤሪያ በዚህ በሁለቱ ካንድል ላይ ከነበረን የፌር ቫልዩ ኤሪያ ወጥተው ትራንዛክት ለማድረግ ሞክረው ነበር። ነገር ግን boom immediately they are back into area ማለት ነው። that means failed auction እንለዋለን በኦክሽን ማርኬት ቲዮሪ ኮንሰፕት። and then next observation አችን ምንድነው? POC lower shift አደረገ but we saw a green candle still አዲስ higher high print አላደረግንም also closeም አላደረገም it's just ተመሳሳይ ሬንጅ ላይ ያሉ ካንድሎች እንትን እያደረጉ ትራንዛክት እያደረጉ ነው በዚህ ውስጥ so still ምንም አይነት ሪዛልት እያየን አይደለም። እዚህ ጋር የምናየው ነገር እንዳለ ምንም ሪዛልት እያየን ካልሆነ all this thing እዚህ ጋር የምናየው ነገር ምንድነው ማለት ነው? it's just a noise። እኛ ደግሞ ኖይዙን ሳይሆን once clean የሆነ ትሬንድ ፎርም ሲደረግ አይተን ነው ትሬዱ ላይ መንገባው ማለት ነው። so also late sessionም ስለሆነ እንደምንጠብቀው አይነት ትልቅ ቮሊዩም ላናይ እንችላለን overall። ነገር ግን still significant የሆነ ቮሊዩም together with ጥሩ ከሆነ ሪዛልት ጋር ኮምፔር ያደረገን ምናየው ይሆናል ማለት ነው። so እዚህ ጋር ምንም አዲስ ሃይ ፎርም ያደርጉ አይደለም or lower low ፎርም ያደርጉ አይደለም so we are not yet interested
ምንም አይነት ቮሊዩም ፕሪንት ቢያደርጉም ነገር ግን ኦብዘርቭ የምናደርገው ነገር POC is shifting lower on this candle especially POC is shifting lower so ትሬድ ለመግባት ኢንትሪ ትሪገራችን አይደለም but it gives us hint ኦክሽኑ ወዴት እየሄደ እንዳለበት እዚህ ሬንጅ ላይ just the POC was shifting wildly ማለት ነው so around here ወደ ላይ ሄደ ወደ ታች ተመለሰ ወደ ላይ ሄደ and then boom ወደ ታች ተመለሰ and then another candle still ወደ ታች ተመለሰ ነገር ግን we are not yet to see ሪዛልት እያየንበት አይደለም POC ወደ ታች shift ቢያደርግም also ፉትፕሪንቱ ላይ መተን this candle ትላልቅ የሴል ሳይድ ኢምባላንሶችን at the bottom half print አድርጓል እነዚህ ሴል ሳይድ ኢምባላንሶች just aggressively ሴለሮቹ more than the buyers 3 times or more participate አድርገዋል ማለት ነው ግን still ምንም ሪዛልት እያየን አይደለም ሪዛልት የምናየው መቼ ነው ባልኳችሁ ኮንሰፕት መሰረት ሪዛልት የምናየው is when higher high form ተደርጎ and then closure የምናያለን and lower low formed and then closure candle closure የት ጋር ነው close ያደረገው የሚለውን እናያለን and also failed የሆኑ አቴምፕቶችንም እናያለን failed አቴምፕቶችንም እናያለን just as a side note so ወደ candle ፕሮፋይላችን ስንመለስ አሁን አንድ ኢንተረስቲንግ ነገር እዚህ ጋር አፕን አደረገ the POC shifted significantly lower ከዚህ ኤሪያ ወጥተናል like ከዚህ ኤሪያ ወጥተናል and then our next የምናየው candle ምንድነው ማለት ነው once the POC shifted lower the first time እዚህ ጋር ከነበረው ኦክሽን በሙሉ the first time አንድ ሪዛልት አየን ያየነው ሪዛልት ምንድነው this candle printed a lower low and also closureም ሰጠን ማለት ነው so የኢንትሪ ትሪገራችንን አሁን አገኘን ማለት ነው so because ኖይዙ እስካሁን የነበረው ነገር እዚህ ጋር ያለው ነገር ኖይዝ ነው ሪዛልት አልነበረም ሪዛልቱን የምናየው መቼ ነው ካንድሉ አዳዲስ ኤክስትሪሞችን ፎርም አድርጎ ክሎዘር ሲሰጠን ነው ዋንስ ይህንን ስናይ ሴል ፖዚሽናችንን ወደ POCያችን አካባቢ ሪትሬስ እስከሚያደርግ እንጠብቀውና ሴል ፖዚሽን ኔክስት ካንድል ላይ ሎድ እናደርጋለን with our stop loss አግሬሲቭ ከሆነን around the zero print ማድረግ እንችላለን እዚህ ጋር ምንም አይነት ቮሊዩም ስለሌለ price will tend to reject this level እዚህ ሌቨል ላይ ፓርቲሲፔት ማድረግ አይፈልግም a little bit conservative መሆን ካስፈለገን የሪስክ ማኔጅመንታችን ላይ we can have beyond this area or also በጣም ሴፍ መሆን ከፈለግን ደግሞ beyond this candle ማድረግ እንችላለን ማለት ነው but let's have it around this and then the next candle is literally እስካሁን የነበረው ፔሸንሳችን በሙሉ rewarded ይሆናል ማለት ነው with what with around this area taken out መሆናችን አይቀርም stop lossአችንን ትሬል የምናደርገው ከሆነ so this is 2.77 risk to reward quick scalp trade ነው በአንድ ካንድል ቲፒያችንን ሂት እናደርጋለን this is one example ሌሎችንም ኤግዛምፕሎች እኔ just for the sake of analyze ለማድረግ እንትኖችን in regards to የካንድል ፕሮፋይል so እዚህ ጋር ምንድነው አፕን ያደረገው ነገር we have seen POC was here POC significantly shift አደረገ and then POC and value area overlap አደረጉ እዚህ ጋር within this candle and then this successive candle ላይ value area እና POC ጋር slight የሆነ overlap አለ that means generally trading against the trend is not a good idea again the trend is not a good idea ይሄንን እንትን ቴክ ያደረግነው is because የአርብ ቀን የነበረው underlying trend was mainly sale ስለነበረ ያንን ሴል ኮንሲደር በማድረግ ነው እዚህ ጋር just again the trend trade የምናደርግ ከሆነ what we need to do is we need to be very patient የምናያቸውን ኢንትሪ ትሪገሮቻችንን በደንብ እናገኝ ድረስ በደንብ ፔሸንት መሆን ይጠበቅብናል so እዚህ ጋር ምንድነው ያየን ያለነው let's make this guy ወደ ቢጫ እንቀይረውና በደንብ clearly visible እናደርገው so the POC we have seen the similar areas ላይ POC print አደረገ significantly lower area ላይ አልሄደም POC so generally trend form ሲያደርግ POC ወደ sell side trend form ሲያደርግ if we are seeing a sell side trend እንደዚህ አይነት trend የምናይ ከሆነ generally a good idea ትሬዳችንን ሆልድ ለማድረግ የሚጠቅመን ነገር ምንድነው POC ወደ ታች shift እያደረገ እየቀጠለ ያለ ከሆነ that means the auction is trending lower and lower that will tell us ለምሳሌ እዚህኛው ካንድ ላይ POCያችን around this area ከነበረ
and then እዚህ area ከነበረ next candleአችን ላይ tells us auction is going lower and lower. That means there is no reason for us to just prematurely trade-ን ክሎዝ ለማድረግ ምንም አይነት ሪዝን የለንም ማለት ነው። ትሬድ መያዝ የምትፈልጉ ሰዎች ካላችሁ ጀስት እንደ አንድ ሂንት መጠቀም ትችላላችሁ ካንድል ፕሮፋይልን። ሶ እዚህ ጋር around similar areas 123 buy side delta meta, the CVD was telling us 123, but still this candle did not manage to form a new higher high, and then effort versus closure ብለን ቀደም ያስቀመጥነውን እንትን አሁንም ሊሰጠን አልቻለም because it did not close beyond this point. ከዚች point beyond close አድርጎ POC higher shift ቢያደርግ ኖሮ we'll still be interested, we might start being interested in taking a reversal, የዚህ move reversal interested ነው ነበረ። ነገር ግን አንድ ሌላ ሂንት ይሰጠናል። ሌላኛው ሂንት ምንድነው? እዚህ ጋር if we switch to footprint, ወደ ፉትፕሪንት ስዊች ብናደርግ we see this በዚች ኤሪያ ላይ ኢምባላንስ ባይ ሳይድ ኢምባላንስ እናያለን። that means the buyers are more aggressive than the sellers, በ3 እጥፍ or more aggressive than the sellers ሆነዋል ማለት ነው። so ነገር ግን they did not manage to hold, እዚህ ጋር የትልቅ ባየሮቹ ኢንተረስት የነበረባቸውን ኤሪያ ሆልድ ማድረግ አልቻሉም። what does that tell us? ቀደም እንዳልኳችሁ if this closure tells us if the result is actually in the buyer's favor or not, በባየሮቹ ፌቨር ነው ወይስ አይደለም የሚለውን ነገር ይነግረናል። ነገር ግን still they did not manage to hold it, the auction did not manage to go higher expect እንደተደረገው እዚህ ጋር አዲስ higher high form አድርጎ closureም አልሰጠንም። ስለዚህ now this is a classic trapped buyers setup ይባላል። so these buyers እዚህ ጋር ትልቅ effort ያወጡት buyers they are trapped. so generally ምንድነው trapped buyers ሲሆን it is ትላልቅ ትሬዶችን ለምሳሌ ፉትፕሪንት ላይ ትላልቅ ኢምባላንሶችን እኛ እንደ ሪቴል ትሬደርነት ትናንሽ ኮንትራክቶችን ኤክሲኪዩት እያደረግን እንትን ልናደርግ አንችልም። እነዚህ ኢምባላንሶችን ክሬት ልናደርግ አንችልም። ስለዚህ ስታቲስቲካሊ በጣም it's even literally impossible ሊሆን ይችላል። እንደዚህ አይነት ትላልቅ ኢምባላንሶችን ጀነራሊ የምናየው በምን ኮንቴክስት ነው? it's because of some big participants, it can be institutional participant ሊሆን ይችላል or ሌላ ትልቅ participant banks or something anything ሊሆን ይችላል። so what does this mean? and እዚህ ጋር if we are thinking from the perspective of big participants, there is a buy position loaded and then buy position load የተደረገበት place ሊሆን ይችላል buy position load የተደረገበት place ሊሆን ይችላል or ደግሞ ከዛ ውጪ ደግሞ ከባይ ፖዚሽንም ውጪ it might be somebody's ቀደም ሴል የገባ ሰው እዚህ ጋር ሴል የገቡ ትላልቅ ፓርቲሲፓንቶች ቴክ ፕሮፊት ቢሄቪየር ሊሆን ይችላል እዚህ ጋር because they are buying back their position እንትን ለማድረግ ትሬዱን እንትን ለማድረግ ፖዚሽናቸውን ባይ ባክ እያደረጉ ሊሆን ይችላል ፕሮፊት ሜክ ለማድረግ so either ways ለኛ ሊጠቅመን የሚችለው አይዲያ ምንድነው? if these buyers are trapped actually እነዚህ ባየሮች trapped የሚሆኑ ከሆነ and then their stop loss if it is around here ለምሳሌ just from hindsight once አንድ ካንድል መጥቶ እዚህ ጋር ሂት ሲያደርገው you see ትላልቅ እንትኖችን ፕሪንት ሲያደርግ እዚህ ኤሪያ ላይ that means it might mean እነዚህ trapped ባየሮች ፖዚሽናቸው ቀጥታ ወደ ሎስ ውስጥ ገባ and then when their stop loss gets triggered ለኛ ምን የሚሰጠን ሂንት አለ ማለት ነው። ኤክስትራ ፊውል ይሰጠዋል እስካሁን ለነበረው አንደርላይንግ ትሬንድ ኤክስትራ ፊውል ይሰጠዋል ማለት ነው because these buyers የባየሮቹ ስቶፕ ሎስ ይተደረገ ማለት it means more sell side volume ወደ ኦክሽን ውስጥ እየገባ ነው ማለት ነው from aggressive participation perspective ማለት ነው but going back to the candle profile አናላይዝ እናደርገው እዚህ ጋር ትራፐር ባየሮች አሉን which easily detect ማድረግ እንችላለን በፉትፕሪንት ላይ or ደግሞ there is a big trades indicator advanced በሆኑ የኦርደር ፍሎ ፕላትፎርሞች ላይ ከዛ ቀጥሎ ምንድነው የምናደርገው let's wait ኖይዙ filtered out እስከሚሆን ድረስ we got POC እዚህ ጋር አለን POC and then boom እዚህ ጋር for the first time ትልቅም volume this is overnight session ስለሆነ we are not expecting thousands and thousands of volume but generally New York session ላይ ትሬድ የምናደርግ ከሆነ we expect 1500 እና ከዛ በላይ እንትን ቮሉም ኤክስፔክት ማድረግ አለብን ትልቅ ቮሉም ማለት ነው በትንሽ ቮሉም ከሆነ ብዙ ጊዜ ፌክ ሊሆን ይችላል so አዲስ lower low form አደረግን እዚህ ጋር and then closureም አገኘን POC lower shift አድርጓል so next እንትን ላይ ፖዚሽናችንን ሎድ ስናደርግ we can load our position around here and
just realistically conservatively play የምናደርግ ከሆነ we can have it around here and also የትራፕድ ባየሮቹን እንትን እንዲያደርግ የምንፈልግ ከሆነ we can also have the stop loss around here and ከዚህ ወደ ታች ታርጌት እናደርጋለን ማለት ነው within the subsequent candles it can be I don't know 1 to 2 risk to reward trade የመሆን ቻንስ ይኖረዋል ማለት ነው እዚህ ጋር 1 to 2 risk to reward የመሆን ቻንስ ይኖረዋል but all this thing candle profile on POC shifting downward የሚለውን እንትን በማየት ነው also if we are to play little bit defensive to play little bit defensive ብዙ ጊዜ እዚህ ጋር የነበረውን ትሬድ አይታችሁት ከሆነ የዜሮ ፕሪንቱ ጋር እንትን ማድረጉ ላይ ነበር የገባ ነው or ደግሞ POC ሪቴስት ተደርጎ ፌል ሲያደርግ ነው ጀነራሊ መግባት ያለብን so in this context all this area above እንትን አይደለም high volume node region አይደለም so the first time እዚህ ጋር this candle ወደታች እንትን ያደረገው ጋር maybe ትንሽ መጠበቅ ሊጠበቅብን ይችላል like generally because the next candle's POC shifted higher and also generally ጥሩ ለመግባት ለኛ ጥሩ ሂንት ይሰጠን የነበረው if we saw next candle ላይ እንደዚህ አይነት ነገር ምናይ ቢሆን ነበር so next candle ላይ we need to be very fast እንትን ስናደርግ ፖዚሽናችን ሎድ ስናደርግ we need to be very fast እንደዛ መሆን ይጠበቅበታል the same concept እዚህ ጋር ወደ ላይ ወጣ once it starts going down boom ወደ ታች እንገባለን ማለት ነው so probably በዲፈረንት የኦርደር አይነቶች በሴል ስቶፕ ኦርደር ታይፕ ፕሌይ ማድረጉ ጥሩ ሊሆን ይችላል ወይ ደግሞ በሴል ሊሚትም depending on once አዲስ lower low form ሲደረግ ለመግባት በሚለው ኮንቴክስት በዛም ማድረግ ይቻላል so candle profileን በዚህ ወይ መጠቀም ይቻላል another እንትን just order flows እና more noise ያለው ሊመስለን ይችላል but if we are exactly እዚህ ጋር ያልኩትን framework effort versus result all the time measure የምናደርግ ከሆነ ብዙ እንትኖችን stop out የመደረግ ቻንሶችን or ደግሞ ኖይዞችን avoid ልናደርግ እንችላለን so እዚህ ጋር ለምሳሌ just to have a micro breakdown እዚህም ጋር POC shifted lower but no result POC shifted higher no result because we did not see any closure above the previous higher high and እዚህም አካባቢ ብናየው just POC shifted lower but still no result because we are yet to see closure and እዚህም ጋር the same thing POC shifted higher all this thing higher no result lower no result higher no result higher no result lower no result lower POC value area shift end result why because closure እዚህ ጋር የነበረውን እንዳለ ሎጅ እንትን አድርገን ስዊፕ አድርገን አዲስ closure አግኝተናል ማለት ነው and then what are we going to do አሁን ላይ this is going to be our potential area of interest any candle እዚህ ጋር መቶ ሪቴስት ሲያደርገው የመግባት ፖቴንሻል ይሰጠናል and also ትልቅ ቮሊዩም ኤክስፔክት ማድረግ ሊጠበቅብን ይችላል once ያንን ትልቅ ቮሊዩም ስናየው እንገባለን ኦቨርናይት ሴሽን ስለሆነ እንደምታዩት ቮሊዩሙ እየሞተ ነው እየመጣ ያለው just like ከመጀመሪያው ራሱ ተነስተን ብናየው it's just በጣም ትንሽ amount of volume ነው እዚህ ጋር ትሬድ እየተደረገ የነበረው so generally እንደዚህ አይነት ሴሽኖች noisy ሊሆኑ ይችላሉ for that reason avoid ማድረግ ሊጠበቅብን ይችላል but if we are in a trade ለምሳሌ ኢንተር ለማድረግ ብንፈልግ we can play with ሁለት እንትኖች አሉ low volume node regionዎች አሉ there is this one and there is this one ሁለት low volume node regionዎች አሉ generally እነዚህ regionዎች price reject ስለሚያደርጋቸው we can have our stop loss little bit around here or even around here just conservatively play ለማድረግ especially in this low volume choppy on a market ላይ clean on a trend ላናገኝ ስለምንችል and then boom this trade will probably go to until this point and then POC shifts higher so around this area stop out ሊሆን እንችላለን 1.5 risk to reward ማለት ነው all of this based off of POC shift and also value area my micro accumulation range and also እዚህ ጋር የምናገኘው bias is going to help us ለትንሽ for 5 to 10 minutes a bias valid ሆኖ ይቀጥላል and also generally speaking once clean የሆነ trend form ከተደረገ በኋላ መግባቱ is always a good idea clean የሆነ trend form ሳይደረግ መንገባ ከሆነ
ብዙ ጊዜ ቾፕድ አውት ልንሆን እንችላለን ኦር ኦልሶ ትላል ሪቨርሳሎችን ላይክ ካንድል ባይ ካንድል ለመያዝ የምንፈልግም ከሆነ that might cost us በኋላ ላይ ፒኤንኤላችን ላይ ኮስት ሊያደርገን ይችላል so this is የመጀመሪያው ቱቶሪያል about candle profile and also candle profile እንዴት ከሌሎች effort versus result ያደረገን ከሌሎች ሞዳሊቲዎች ጋር ትሬድ ማድረግ እንደምንችል ከፕራይስ አክሽን ሞዳሊቲ ጋር እንዴት አድርገን ትሬድ ማድረግ እንደምንችል ነው ያሳየዋችሁ በቀጣይ ቪዲዮ አሁን ስለ ትራፕድ ባየርስ እና ትራፕድ ሴለርስ ምን እንደሆኑ እንዴት አድርገን እነሱን ዲቴክት ማድረግ እንደምንችል እነሱን በደንብ አሳያችኋለሁ ኦልሶ አት ሳይድ ኖት እዚህ ጋር ቀደም ማርክ አድርገነው የነበረው የሪጅን አሁንም እዚህ ጋር ሪጀክት ተደርጓል so that probably will give us another entry position ሊሰጠን ይችላል around this area if you see እዚህ ጋር የመጡት ካንድሎች ድጋሚ ሪጀክት አድርገው ተመልሰዋል and then what was our POC the POC was around here but this guy is around here another trade take የማድረግ ቻንስ ሊሰጠን ይችላል as a continuation but yeah overnight session ስለሆነ it probably is more choppy ከምንጠብቀው በላይ so yeah በቀጣይ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ፒስ ያላችሁን ኮሜንት አስተያየት any ጥያቄ ካላችሁ እንትን ላይ አስቀምጡልኝ ኮሜንት ሴክሽን ላይ አስቀምጡልኝ I will reply to you as soon as possible peace